ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਆ। ਅੱਛਾ, ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਕਿ ਠੀਕ ਆ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਗੈਰਾ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸ਼ਾਪਸ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲੀ ਸੈਟਅਪ ਆ। I wanted to go to a tropical beach area that was more secluded than maybe going to Goa or going to Kerala. We ended up going to the Andaman and Nicobar Islands. Actually, we went to South Andaman Island, North Andaman Island, and Havelock Island. ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਰਹੇ ਉੱਥੇ? ਅਸੀਂ ਜੀ ਇੱਥੋਂ 22 ਨੂੰ ਗਏ ਸੀ ਤੇ 6 ਦਿਨ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਕੇ ਆਏ। 6 ਦਿਨ। ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਆ। ਅੱਛਾ, ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਕਿ ਠੀਕ ਆ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਗੈਰਾ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸ਼ਾਪਸ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲੀ ਸੈਟਅਪ ਆ। ਕਾਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਵਿੱਚ ਪਏ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਵਿੱਚ ਪਏ ਨੇ। ਉਸ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 3-4 ਡਰਾਈਵਰਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਘੁੰਮੇ ਆ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਜਵਾਬ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਏਗਾ। Cleanest part of India I've seen. It's the safest part. There's a massive military presence everywhere. All the prices are strict. There's not much bargaining going on there. There's huge army presence. Every single place you go on the island, if you want to go on a ferry, uniformed person. There's uniformed people everywhere. ਸਵੇਰੇ 4:30 ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ 8 ਵਜੇ ਤੇ ਸਵੇਰੇ 4:30 ਪੂਰਾ ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਸੈਲੂਲਰ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਗਏ ਉੱਥੇ ਗਏ ਸੀ। ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਵੈਰੀ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਟੂ। They showed us the jail cells, how small they were, where all the abuse happened, how they made criminals be the ones who were enforcing a lot of the physical abuse on other Indians rather than the white people doing it. ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਡਿਸਪਲੇ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਨੇਮਸ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਆਪਣਾ ਬੰਗਾਲੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਹੈਗੇ ਸੀ। ਬਾਬੂਸ਼ਾਹੀ ਟਾਈਮਸ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਕਿਸਮ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਨੇ USA ਤੋਂ, ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਡੈਟਰੋਇਟ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਨੇ। ਉਹ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਉਹ ਅੰਡੇਮਾਨ ਘੁੰਮ ਕੇ ਆਏ ਨੇ। ਅੰਡੇਮਾਨ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ ਅਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁਛ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨਸ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਅੰਡੇਮਾਨ ਦੇ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਜਸਵੀਰ ਸਹੋਤਾ। ਹੈਲੋ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੈਂ ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸਹੋਤਾ। ਜਸਵੀਰ ਸਹੋਤਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਆਈ ਐਮ ਫਰੋਮ ਨਾਰਥਵੈਲ ਮਿਸ਼ੀਗਨ ਇਨ USA। ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ Justin Sahota. ਨਾਲ ਜਸਟਿਨ ਸਹੋਤਾ, ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨਹੀਂ, ਜਸਟਿਨ ਸਹੋਤਾ। ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨ ਆਏ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਜਸਟਿਨ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਅੰਡੇਮਾਨ ਨਿਕੋਬਾਰ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨ ਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਕਿਵੇਂ ਮਤਲਬ ਅੰਡੇਮਾਨ ਨਿਕੋਬਾਰ ਕਿਵੇਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ? ਉਹ ਇਹਦਾ ਡਿਸੀਜਨ ਸੀ, ਉਹ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ ਜੀ। How you decided? I wanted to go to a tropical beach area that was more secluded than maybe going to Goa or going to Kerala. So looked on a map. We were not at crowded place. Yeah, not at a crowded place. And we looked at Lakshadweep and Andaman Nicobar Islands. It's a lot harder to go to Lakshadweep. It's almost treated like a different country to go I there. have been to Lakshadweep. But it's very beautiful. We ended up going to the Andaman and Nicobar Islands. Actually, we went to South Andaman Island, North Andaman Island, and Havelock Island were the 3 that we went to. So, ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਰਹੇ ਉੱਥੇ? ਅਸੀਂ ਜੀ ਇੱਥੋਂ 22 ਨੂੰ ਗਏ ਸੀ ਅਤੇ 6 ਦਿਨ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ। 6 ਦਿਨ? ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਫਿਰ ਪ੍ਰਭਾਵ ਦੱਸੋ ਆਪਣੇ, ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਲੱਗਿਆ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਤਾਂ ਉਹ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਆ। ਅੱਛਾ, ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਕਿ ਠੀਕ ਆ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਗੈਰਾ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸ਼ਾਪਸ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲੀ ਸੈਟਅਪ ਆ।
ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਬਿਊਟੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਕਲੀਨ ਜੋ ਹੈਗਾ ਜੀ ਉੱਥੇ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰ ਗਾਰਬੇਜ ਨਹੀਂ ਸੁੱਟਦਾ। ਅੱਛਾ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਓਨੈਸਟੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਕਾਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਵਿੱਚ ਪਏ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਵਿੱਚ ਪਏ ਨੇ। ਉਸ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 3-4 ਡਰਾਈਵਰਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਘੁੰਮੇ ਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਜਵਾਬ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਏਗਾ, ਔਰ ਵਿੰਡੋ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਰੱਖ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੀ ਸਾਡੇ ਕਹਿਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਲੌਕ ਕਰ ਦਿਓ। ਅੱਛਾ। ਈਵਨ ਹਾਂਜੀ, ਡਰਾਈਵਰ, ਟੈਕਸੀ ਡਰਾਈਵਰ, ਹਾਂਜੀ, ਈਵਨ ਬੀਚ 'ਤੇ ਗਏ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਬੀਚ 'ਤੇ ਘੰਟਾ ਅਸੀਂ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਬੈਗ ਬਾਹਰ ਪਿਆ ਸੀ, ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੈਗ ਪਏ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੱਚ ਵੀ ਕਰ ਲੇਗਾ। ਅੱਛਾ। And it's the cleanest part of India I've seen. It's the safest part. There's a massive military presence everywhere. All the prices are strict. There's not much bargaining going on there. Fixed prices. Everything is fixed. All the prices are fixed there. And it was interesting. There's people from all over India, South India that live there, North India, Northeast India, Central India. And it's kind of like a mini, clean, very nice version of India. And very interesting. It was really amazing. The wildlife very was interesting. amazing. Very interesting. So how you compare with your cities in USA? It was just as clean, if not cleaner, than a lot of places in America. That's true. Yeah. That's true. And the police presence made it feel very, very safe. There's huge army presence. Every single place you go on the island, if you want to go on a ferry, Uniformed person. there's uniformed people everywhere. But in those 6 days ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜੀ ਕੋਈ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਪੁਲਿਸ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖੀ। ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਪੁਲਿਸ ਨਹੀਂ, ਹਰੇਕ ਬੰਦਾ ਪੂਰੇ ਰੂਲ ਅਸੂਲ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਟੈਕਸੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਸਪੀਡ ਲਿਮਟ ਬੰਨੀ ਹੋਈ ਹੈ, 80 ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਅਤੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣੀ ਕਿ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈਗਾ ਕਿ ਹਰੇਕ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜੋ ਰੂਲ ਅਸੂਲ ਆ ਫੋਲੋ ਕਰੇਗਾ, ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦੀ। ਅੱਛਾ, ਪੂਰੇ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੋਕ। ਹਾਂਜੀ, ਪੂਰੇ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਉਹ ਕਰਾਊਡ ਕਿੰਨਾ ਘੱਟ ਹੈ, ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਮਤਲਬ ਟੂਰਿਸਟ ਬਹੁਤ ਹੋਣੇ ਆ, ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਤਾਂ ਹੋਣੇ ਆ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵਰਕ ਡੀਸੈਂਟ ਅਮਾਊਂਟ ਸੀ, ਸਿਰਫ ਵਰਕ ਆਵਰ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਅਰਾਊਂਡ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਸਵੇਰੇ 4:30 ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ 8 ਵਜੇ, ਅਤੇ ਸਵੇਰੇ 4:30 ਪੂਰਾ ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੇਮ ਇੰਡੀਅਨ ਜ਼ੋਨ ਇੱਧਰ ਈਸਟਰ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਵੈਦਰ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮੌਸਮ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ? ਮੌਸਮ ਅਸੀਂ It was really nice. Really nice. The first day it rained all day, and sometimes it will be like that for weeks, but we were lucky to come. It was basically perfect weather every day when we were there. ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹ ਸੈਲੂਲਰ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਗਏ? ਸੈਲੂਲਰ ਹਾਂਜੀ, ਉੱਥੇ ਗਏ ਸੀ। That was very emotional too. Maybe Justin can tell more. It was really interesting to see all the different hardships that revolutionaries in India had to go through, and they showed us the jail cells, how small they were, where all the abuse happened, how they made criminals be the ones who were enforcing a lot of the physical abuse on other Indians rather than the white people doing it. And there was a very good, about hour-long light show that we saw at the cellular jail as well. ਦੇਖਿਆ ਸ਼ੋਅ? ਦੇਖਿਆ ਸੀ, ਹਾਂਜੀ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਹੁੰਦਾ। ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਡਿਸਪਲੇ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਨੇਮਸ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖੇ ਹੋਣੇ ਤੁਸੀਂ? ਬਹੁਤ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿੱਖ ਹੈਗੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਆਪਣਾ ਬੰਗਾਲੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਜੋਰਟੀ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਹੈਗੇ ਸੀ। ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਉੱਥੇ ਪੂਰੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ 3 ਹੈਗੇ ਸੀ ਪੂਰੇ ਕਾਲਮ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਸੀ। So that was ਤੇ ਹੋਰ ਕਿੱਥੇ ਘੁੰਮੇ ਤੁਸੀਂ? ਹੋਰ ਉਹਦੇ ਪਾਰਟ ਕਿਹੜੇ ਪਾਰਟ ਘੁੰਮੇ? So you tell me just. We went first to the south of South Andaman Island to Chidiatapa Beach, and it was very secluded. It was really, really beautiful. We climbed to this place called Viewpoint, and we were on top of a very, very tropical, almost like mountain, like a mini mountain. And it was only us there. It's only 2 of us. Yeah, and a dog that followed us. A dog started following us all the way for like about 45 minutes. All the way during the hike. Up the mountain. Yeah. It was really interesting. Okay, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਿੱਤਰ, ਉਹ ਵੈਸੇ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਮਿੱਤਰ ਬਣ ਗਿਆ ਜੀ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਪਿਆ ਜੀ ਹੇਠੋਂ। ਉਹ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦਿਓਗੇ? Oh, I think Justin really wanted to give him some food. But we were in a rush to sign, get out. Yeah. Because we have to check out from the hotel. Yeah. Their check-out time is like either 9 or 10 a.m. ਅੱਛਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ 4 o'clock ਤੱਕ ਪੂਰਾ ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, 4:30 ਤੇ। ਮਤਲਬ 12 ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਨਾ। ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਹੋਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੇਟ ਹੋ ਗਏ ਸੀ, ਪਹਿਲੇ 9 o'clock ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਆਈ, 9:15 ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਗਏ ਸੀ।
ਵੀ ਚਲੋ ਹਾਂਜੀ ਚਲੋ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਸੁਣਿਆ ਤੇ 12 ਵਜੇ ਹੁੰਦਾ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚੈੱਕ ਇਨ ਵੀ ਅਰਲੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਛਾ ਚੈੱਕ ਇਨ ਵੀ ਅਸੀਂ 2-3 ਵਾਰ ਗਏ ਆ ਤੇ 10 ਜਾਂ 11 ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੈੱਕ ਇਨ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਚੈੱਕ ਇਨ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨਾ। ਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਇੰਪ੍ਰੈਸਿਵ ਲੱਗੀ ਹੈ ਜੀ, ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਟਾਈਮਿੰਗ ਹੈਗੀ ਆ, ਅਸੀਂ 2-4 ਵਾਰ ਫੈਰੀ ਰਹੀ ਉੱਥੋਂ, ਕਦੇ ਵੀ ਉਹ ਜਿਵੇਂ 4 o'clock ਫੈਰੀ ਆ 3:59 ਤੇ ਚੱਲ ਪਏਗੀ, ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਵੀ ਉਹ ਲੇਟ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਔਰ ਇੰਨੀ ਕਲੀਨ ਆ ਉਹ, ਇੰਨੀ ਕੰਫਰਟੇਬਲ, ਈਵਨ ਆਪਣੇ ਪਲੇਨਸ ਨਾਲੋਂ ਕਿਤੇ ਮੱਚ ਮੋਰ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਹੈਗਾ। ਹੈਗੇ ਫੁੱਲ ਏਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੇ ਪੂਰੇ ਕਲੀਨ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ ਬਹੁਤ। ਤੇ ਉੱਥੇ ਲੋਕਲ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ, ਕੋਈ ਦੂਸਰੇ ਇੰਟੀਰੀਅਰ 'ਚ ਗਏ ਕਿਤੇ ਉੱਥੇ ਲੋਕਲ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ? ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਪੋਰਟ ਬਲੇਅਰ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਮੇਨ ਸਿਟੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਗਏ, ਉੱਥੋਂ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ, ਉੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਵਿਮ ਸੂਟ ਲੈ ਕੇ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਤਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੇ ਆਪਣਾ ਸੈਟਅਪ ਤਾਂ ਇੰਡੀਅਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਰਗੀ ਆ। ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਪਰ ਕਲੀਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੇ ਬਾਰਗੇਨਿੰਗ ਘੱਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਨਾਲੋਂ। There's no bargaining basically. ਕੋਈ ਟ੍ਰਾਈਬਲ ਏਰੀਆ 'ਚ ਵੀ ਗਏ? ਹਾਂਜੀ we went through the Jarawa area and it was very, very, very strict. Probably the strictest place we've been ever in India. There's no taking photos. Strictive or restrictive? Restrictions? You were not allowed to even have your phone in your hand as you're driving through the area. Okay. Because they don't want to turn it into a human safari where people are taking pictures of the tribals and all that. But we did see some Jarawa people. We see about 9 of those. And one of them, it was pretty So they were, funny. how was the skin color? They seem more like somebody of African descent than somebody of Indian descent when you look at them. And one of them actually asked us for pan. Yeah, he said, "Pan de do." Pan de do. Pan de They do. learn a little bit Hindi. Yeah, they speak Hindi. But we are not supposed to talk to them. Yeah. Nobody is supposed to give them anything. Yeah. Even the worker who are working on the road, there's a police guy with them. So you want to make sure nobody talks to them. Okay. Yeah. Why? What? Because They don't the wanna- reason is that if like we start, their immunity is not that good. It's immunity. So they can get sick, or if we give them our food, and so they want to keep them as much isolated. ਵਾਈਲਡ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵੀ? ਹਾਂਜੀ ਸੁਣ ਚਾਹੇ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਈਵਨ ਅਸੀਂ ਥੋੜੀ ਦੂਰ ਹੈਗੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਕਾਰ ਪਾਰਕਿੰਗ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਸੀ, ਉੱਥੇ we saw 3. Yeah, we saw 3 near the parking lot, and they started yelling at us. all, because all the tourists were looking at them, and they were very upset about that. And then one of the people who works there went and calmed them down and told us that we can't look at them, we have to walk I had back. my phone in my hand. I was not making any movie, but they keep saying hide your phone, otherwise they will start throwing stones at you. Yeah, you can understand that they don't want ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ they don't want to be treated like an animal in a safari that people are gawking at, so it's ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ understandable. ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਨਾ। So ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਰੋਡ ਹੈਗੀ ਆ, that goes from all the way from south to the ਹੈਗਾ ਸੀ ਯਾਰਵਾ ਰੀਜਨ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸਦੇ ਸੀ। ਹਾਂ ਉਹ ਸਾਊਥ ਤੋਂ ਜਾਰਵਾ ਕੀ ਰੀਜਨ ਕੀ ਨਾ? ਜਾਰਵਾ ਹੈਗਾ ਟ੍ਰਾਈਬ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਟ੍ਰਾਈਬ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜੰਗਲ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਰੋਡ ਹੁਣ ਪੇਵਡ ਹੈਗੀ ਆ, ਉੱਥੇ ਬੱਸਾਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਭ ਨੂੰ ਰੋਕ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਹਰੇਕ ਨੂੰ ਪਰਮਿਟ ਲੈਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਆਪਣਾ ਆਈਡੀ ਦਿਖਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਫੋਰਮ ਭਰ ਕੇ। ਅੱਛਾ। ਸੋ ਦੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦਾ ਫਸਟ ਬੱਸ ਲੀਵਸ ਕਾਫਲਾ ਕਹਿ ਲਓ ਉਹਨੂੰ, 100-200 ਕਾਰਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਕਾਰਾਂ ਬਣਾਉਂਦੇ। ਸੋ ਜਾਣੀ ਕਿ 6 o'clock ਇੱਕ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਕਾਰ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਕਾਰ ਹੋਏਗੀ। ਅੱਛਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਨੈਕਸਟ ਜਾਏਗਾ 9 o'clock। ਓਕੇ। ਫਿਰ 12 ਆਈ ਥਿੰਕ ਦਾ ਲਾਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ 2:30। ਸੋ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬੰਦੇ ਜਾਈ ਜਾਣ, ਤਾਂ ਜੋ ਵੀ ਜਾਏਂਗੇ ਫੁੱਲੀ ਐਸਕੋਰਟ ਹੁੰਦੇ, ਐਸਕੋਰਟ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ। ਸੋ ਓਵਰਆਲ impression ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲਾਸਟ ਕਨਕਲੂਡ ਕਰ ਦਿਓ। It was really nice, especially when we went to Havelock Island. We went to Elephant Beach and we got to do a lot of amazing water activities. We did jet skiing, parasailing, and we did a sea walk underwater. We saw tons of different fish. About 33 feet, Yeah. Okay. And then we did snorkeling and we got to actually feed the fish. It must have been adventurous. Yeah. And the water activities were amazing there, but you can't go in the water on the main island because there's lots of crocodile attacks. So you have to go to one of the smaller islands. We went to Havelock Island, and there you can do a lot of water activities. So you enjoyed? Yes, very much enjoyed it. ਚਲੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਆ ਕੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਜੋ ਇਹ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅੰਡੇਮਾਨ ਦਾ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਤੇ ਬੜੇ ਟੂਰਿਸਟ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਜਾਣਗੇ। ਸਾਡਾ ਵੀ ਜੀ ਕਰਿਆ ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ।